Hai guys, ketemu lagi dengan saya. Hari ini saya mau mukbang masakan saya hari ini. Tumis kangkung belacan pedas dengan ikan dengki sambal. Ayo, makan, kita berdoa dulu. Amin. Mari makan.
ada orang gas. Oke, udah habis guys. Untuk video kali ini sekian dulu. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Terima kasih.